Hai, rimchaksojok sakantikon ia gitalgipa vlog video-na. Da·alde Robibar sal. Mother's Day. Happy Mother's Day gimikna skangba. Da·alde ma·giparangni salko gisik ra·e maniani sal ong·a. Da·alde gilja i·enga family, mo? Babu, hi, babu. Hi, babu, hi dakaibo manderangko. Hi. Chinga i·engjok. Oh, manderang bang·engaha. Salba ding·enga aditan. Ramaba on·tisa chel·kala. Gipin gita gari gora dongpaja chingade. Ja·ako i·enga, badaba meter-rangde ong·gen. Kilometer-de gapja. Adha kilometer-rangde gapangna man·genkon gilja nokona. I·engjok da. Giljade 10:30 one. Mangsa ian i·roro ka·roro dakenga da·alde. Aro tango gilja nokchiba kal·kugen. Na·simang nikangna gita man·gen. Babu, ia an·tang i·na gong·jolgijagipa. Neng·pila. On·tisaba rama, na an·tang i·naniban gong·joljabiade. Kali gipak kamkam i·na nangaia. On·tisa kalarangsi rama i·jok onode. Gong·mansaja. Gari bang·a, rama gital tarimingna. Robibar salari je somoirangoba gari bang·simaia, company-ni gari, NH ka·giparangni. I·enga dumper ua. Da·osa rama tarienga, bilsigni ong·aijok. Iarangkode fees on·manaha. Wah, salba ding·enga alamalade. Ding·asa ding·bipitenga mikka wa·a nam·a dakemingna. Jaknengpila. Aia, bilsi gittam, jagni ong·onan an·tang ramen ong·kuja. On·tisa rama chel·kalarangko. Long mansa, ma·gipa da, mana amja de·tam inan. De babu, na·ba anato. Hai dakbo manderangna. De. Neng·pila. Gingting gimik kam chong·atpilaengjokba aro dakgipade dingtingemingna. Da·o gilja nok soknamengaha. Bang·jaengjok. Uni gimin da·alni vlog video-kode ian donachengana, tango gilja nokniko aro ka·taigen. Sunday school-rangni git ringani dongana. Mother's Day-na git tarie dokana bisong. Ko tango ring·gipa gimikkon anga man·ode maibagen vlog video tariatgen. Giming da·alde, da·alni vlog-kode donchenganaha. Bye bye.